Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bini'til qabul wa tamamil usul wa ma'mul ila hadratis syafi'ina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala man nawali sallallahu salih wa ala man nawali syekhuna wa ila hadratin nabi wa ahli nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim adada kulli harbin mujba wa yuktabu abada al-abidin wa dhahara al-dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wal muslimat. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami'i ulumihi bid darain amin. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para syarifah, para dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan mudah-mudahan para dzurriyyah Rasulullah semuanya mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, berkah dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh agama, ketua masyarakat, para jemaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah, yang mudah-mudahan diberikan keberkahan umur oleh Allah, sehat badan, berkah dunia dan akhirat, selamat kita pada taat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala kembali mengumpulkan kita pada malam hari ini, berkumpul bermajelis ilmu dengan niat kita sama-sama melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa taala, perintahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu belajar akan ilmu agama, menuntut akan ilmu agama. Karena menuntut ilmu agama ini adalah suatu kewajiban bagi kita. Menuntut ilmu agama hukumnya bukan fardu kifayah. Menuntut ilmu agama hukumnya bukan sunnat. Menuntut ilmu agama hukumnya bukan mubah ataupun diharuskan. Menuntut ilmu agama kah kadakah itu?
Jadi menuntut ilmu agama ini hukumnya adalah fardu ain, bukan fardu kifayah, fardu ain. Apa arti fardu ain? Yaitu sesuatu yang wajib dilaksanakan, dikerjakan, dipenuhi oleh orang Islam, lalakian babinian, tuha anom, balik berakal. Ilmu ilmu agama ini adalah sebagai modal kita untuk melakukan segala apapun ibadah, kebaikan, perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan ilmu kita bisa untuk melaksanakan, melakukan, memenuhi segala apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang jelas bilanya orang beramal dengan ilmu, insya Allah amalnya diterima oleh Allah. Apabila orang beramal tanpa didasari dengan ilmu, maka amalnya itu mardudatun la tuqbalu. Amalnya itu ditolak, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu kita bersyukur kepada Allah, kita menjadi hamba-hambanya Allah, umatnya Rasulullah ini yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bisa berkumpul bermajlis semacam ini, terkhusus di malam ini ataupun di malam-malam yang lain, di tempat yang lain, sampian menuntut akan ilmu agama. Bersyukur, berterima kasih kita kepada Allah menjadi orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ilmu ini adalah miliknya Allah. Kada sembarangan Allah Subhanahu wa ta'ala menitipkan, memberikan ilmu kepada seseorang. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala kada sembarangan juga memberikan keutamaan, kelebihan, keistimewaan kepada seseorang, terkecuali kepada orang-orang yang mereka itu gemar ketuju kepada ilmu agama. Ilmu ini adalah sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang mestinya wajib kita iktikadkan di dalam hati. Kita yakinakan bahwa Allah Ta'ala itu mengetahui segala apapun yang kita lakukan, baik dalam keadaan bersendirian ataupun kita di tengah orang banyak, baik nang kita ucapkan ataupun nang di dalam hati kita. Itu Allah Ta'ala itu mengetahui.
Tidak ada sesuatu yang mendinding, yang menghalangi dengan ilmunya Allah. Ketahuan sidin, biar orang kada tahu, Allah Ta'ala tahu. Orang kada melihat, Allah Ta'ala melihat. Kada ada terdinding sedikit pun dengan ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu semalam kita disuruh untuk takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu mengetahui kepada kita untuk melakukan daripada maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dosa atau maksiat nang secara zahir ataupun nang secara batin. Nang secara zahir sudah kita sampaikan pada minggu nang lalu, sebahagiannya diantaranya jangan sampai anggota batang tubuh kita ini melakukan daripada dosa atau maksiat nang zahir. Kemudian maksiat ataupun dosa yang kita tinggalkan nang batin. Karena setiap dosa, setiap maksiat nang di batin ini kada ada berjual orang obatnya. Biar tak kuliling hendak menukar obatnya, kada ada orang berjual. Mbak di mana hendak maampihinya, hendak mengobatinya, mana nambainya? Hati kita, batin kita daripada penyakit batin, penyakit yang di dalam hati. Maka penyakit di dalam hati ini membunuh, membinasakan, meracuni, menghapuskan daripada amal-amal kebaikan kita. Nah, ini bahayanya. Bila kita melakukan nang maksiat di batin ini, amal kita itu seumpama batang tubuh yang tidak berruh, mati. Kadada nilainya, kadada nilainya, kadada haraganya amal kita. Nah, ini ngarannya adalah, kalau dalam ilmunya itu bahasanya ilmu akhlak, ilmu akhlak ngarannya, ilmu tasawuf, ilmu adab. Nah, ini di dalam hati, di dalam hati. Mudah-mudahan segala macam penyakit yang ada di dalam hati kita, yang itu adalah dosa, maksiat, kalau kita lakukan dan kita berusaha untuk membuanginya. Kalau ada,
Berusaha kita meninggalkannya, jangan tagawi. Berusaha kita untuk memelihara, menjaga hati kita. Jangan sampai melakukan sifat-sifat madmumah, sifat-sifat yang tercela di dalam hati. Sifat ini ada mahmudah, ada madmumah. Ada sifat-sifat nang terpuji, nang baik. Ada madmumah, ada nang tercela, nang kada baik. Di dalam kitab Perukunan Jamaluddin yang dikarang oleh Datu Fatimah binti Syarifah binti Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Kalampayan. Insya Allah kita mudah-mudahan ada umur, sehat badan, imbah membaca tauhid ini, karena kita membaca karangan daripada Dzurriyyat Datuk. Enak kita baca. Nah, ini kita mengambil berkah. Ada di dalam kitab Perukunan Jamaluddin itu Datu Fatimah itu yang mengarang kitab itu, yang dinisbahkan yalah kepada Asy-Syaikh Mufti Jamaluddin. Jadi yang mengarang kitabnya itu Datu Fatimah. Ujar Sidin di dalam kitab itu bagus benar mengenai masalah ilmu batin, ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu tasawuf, yang semuanya itu menyelamatkan lawan amal-amal kebaikan kita, supaya jangan binasa, supaya jangan hancur, supaya amal ibadah kebaikan kita bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ujar Sidin, yang merusak, yang menghanguskan, yang menghapuskan amal ibadah, amal kebaikan, yaitu ada 4. Ujar Sidin, ada 4. Nah, Sidin sebahagian menulis dalam kitab ini 4 macam. Yang pertama riya, yang kedua ujub, yang ketiga sum'ah, yang keempat minnah. Ada 4. Nang 4 macam ini adalah muhbitun lil amal. Ini meruntuh lawan amal kebaikan. Sebanyak apapun amal ibadah kebaikan nang kita lakukan, kalau ada nang 4 ini di dalam hati kita,
amal ibadah kita itu seumpama nang kaya batang tubuh kada beroh. Nah pangaranna mati amal kita. Arti mati napa? Kada ada harganya, kada ada nilainya. Kasarnya tuh nabi yo, beramal, beribadah, berbuat kebaikan selama ada nang 4 macam sifat nang tercela dalam hati ini, amal ibadah itu kada diberi pahala. Nah itu tak kada diberi pahala. Na'udzubillahi min, berlindung kita lawan Allah. Kita berisi hati berataan, ulun ada hati, pian ada hati. Hati ini adalah, jadi Imam Ghazali adalah raja. Hati ini raja. Sedangkan yang di luarnya ini adalah rakyatnya. Jadi hati ini penting benar lawan kita. Bahkan Rasulullah bersabda, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, ya Rasulullah, tidak memandang kada melihati kepada rupa-rupa kalian, muha-muha kalian, wala jasamikum. Allah taala itu kada maitih juga, kada mencangangi juga kepada batang tubuh kita. Jadi kita ini, awak kita, mulai ujung rambut sampai ujung apa ngarana, ujung kuku, ujung betis ya, itu kada dipandang oleh Allah, kada diitihi oleh Allah, kada menjadi pantauan Allah, kada menjadi pandangan Tuhan. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum, tetapi ya Rasulullah, Allah itu memandang kepada hati-hati kalian, wa a'malikum, dan amal perbuatan kalian. Amal itu nang di luar, amal di luar. Kalau di luar itu amal, kalau di dalam hati hal. Kalau di luar amal, sembahyang, ya Allah, sembahyang, berwudu, itu amal. Bersedekah, berinfak, itu amal. Amal itu zahir. Nah kalau hal itu di dalam hal. Makanya kita berdoa, Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawil halana ila ahsanil hal. Hal itu di dalam. Jar ulama tasawuf, hal itu di dalam hati, urusan hati. Kemudian bukan hanya Rasulullah, para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, ada zuriyah Rasulullah. Siapa? As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu an. Beliau berkata, ujar sidin, alaika bi islahi sariratika
hatta tasira khairan min ala niyatika. Lazimi oleh kalian. Arti lazim itu jangan bemandakan, jangan bertahan, terus. Alaika ay ilzam alaika, lazimi oleh kalian, terus menerus oleh kalian, bi islahi sariratika, dengan memperbaiki sifat-sifat hati kalian. Nah, jadi sifat hati kita ini macam-macam, Iblah. Sifat hati kita ini banyak. Ada nang baik, ada nang kada. Kalau nang kada baik itu disuruh untuk membuangi, menghilangkan, membersihi. Kalau hati kita itu sudah umpama mahmudah, baik, itu dipoles lagi, dibaiki lagi. Nang kayak apa? Nang sudah baik dibaiki lagi kayak apa? Jangan merasa kita nang baik. Nah, jangan merasa kita nang baik. Baik, tapi kadang merasa kita nang baik. Yang ibarat kita berisi hati ini baik kan? Baik. Jangan merasa kita nang baik. Nah, itu dipoles lagi. Nah, mudah-mudahan kita ini diberi petunjuk hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita ini mau menyadari bahwa banyak benar yang perlu kita selesaikan, perlu kita benahi, khususnya diri-diri kita, ya hati kita, amal kita, karena dua ini yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap saat, setiap waktu ditihi oleh Allah. Alhamdulillah. Bisa. Halo lah. Lazimi oleh kalian memperbaiki sifat-sifat hati kalian, hatta tasira khairan min alaniyatika, sehingga hati kalian itu lebih baik daripada anggota batang tubuh kalian. Ada zahir, ada batin. Nang di batin ini ujar seseman supaya lebih bungas, lebih baik daripada nang zahir. Karena bahwasanya jerseh seman batang tubuh kita, zahir ini adalah tempat pandangan makhluk. Nah, ini tempat pandangan makhluk ini. Ini tempat pandangan makhluk. Awak kita ini mulai ujung rambut sampai ujung batis itu selalu dilihati, dipandang, tempat pandangan makhluk. Yang pandangan kita ini, yang penglihatan kita ini mudah-mudahan berisi dengan ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa berisi? Belenya memandang itih makhluk ini baik berataan. Nah, berarti pandangan penglihat itu berarti apa? Dengan pandangan Allah, dengan ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mandang orang baik berataan, kadada nang kada baik, kadada celanya,
kadada hinanya hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik berataan. Kenapa jadi baik berataan? Karena Allah ta'ala itu mesti kita umpati, kita ikuti. Allah kadang memandang kepada rupa-rupa kita, kepada batang tubuh kita. Kita mesti umpat situ juga. Jadi pandangan kita lawan makhluk, lawan manusia, hati-hati kita, jangan sampai kita merendahkan orang, menghinakan orang, mencela orang. Ada boleh? Karena kita ini mun maitih kekurangan pasti ada. Ya kalau lah, pasti ada. Kan kekurangan itu pasti ada. Itu pasti kadang-kadang nang sempurnanya. Makhluk nang paling mulia, ciptaan Allah nang paling sempurna cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi Rasulullah itu kadang-kadang celanya sempurna diolah, dibikin oleh Allah. Kenapa? Karena Rasulullah itu adalah majharullah, majharnya Allah. Jadi kan ada hinanya, kan ada celanya. Karena Rasulullah itu, Nabi Muhammad itu kenyataan Allah. Allah itu adalah hinanya, ada. Kekurangannya, ada. Nah, Rasulullah ada. Tapi Nabi segala macam kemuliaan, kebaikan, keistimewaan, mukjizat, ya kah, keindahan yang diberikan Allah kepada Rasulullah, ya Rasulullah wala fakhar. Aku kada sombong ya Nabi. Nah, aku kada sombong. Aku kada sombong ya Nabi. Nah, kita ini nang berhati-hati. Kita ini berhati-hati. Kalau sombong itu apa garang? Sombong itu penyakit juga di dalam hati, maksiat juga di dalam hati, dosa juga apabila kita melakukan. Bahkan sombong ini menjadi sebab kita itu kada dimasukkan dalam surga. Nah, gara-gara apa? Gara-gara sombong. Sombong itu menganggap diri kita ini baik pada orang lain, menganggap diri kita ini mulia pada orang lain. Ini hati nih, dan inya memuji dirinya, menghinakan lawan orang lain. Ya, itu sombong karena bilanya sombong kada masuk surga. Nah, ini penyakit juga karena maksiat juga dalam hati kita. Nah, jadi batang tubuh kita ini tempat pandangan, tinjauan makhluk. Nah, sedangkan hati kita ini adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, jadi saya seman, hendaklah kalian memilih akan apa yang selalu dipandang, dilihat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kita pilih. Nah, jadi berusaha kita ma'anu hati kita ini supaya baik, supaya bersih, supaya hati kita ini selalu di dalam zikrullah, zikir kepada Allah,
ingat kepada kebaikan Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah, pertolongan Allah, dan hati kita selalu mengingat akan keberkahan Rasulullah, kebaikan Rasulullah, kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang nyata dulu, ini nang nyata lawan kita. Kebaikan Rasulullah itu nang nampak, nang nyata, benar itulah. Kebaikan Rasulullah lawan kita berataan, dan ini kadang kau diindahkan nyata. Kenapa ya? Allah Subhanahu wa taala berhadis qudsi berucap lawan siapa? Langsung lawan Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lawan Rasulullah langsung. Ini nang mesti kita ini bersyukur, berterima kasih lawan siapa? Lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Allah Ta'ala apa? Ya Muhammad, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Jikalau tidak karena engkau wahai kekasihku Muhammad, jikalau tidak karena engkau wahai kekasihku Muhammad, ma khalaqtul aflaq, tidak kujadikan alam semesta dan seluruh isi-isinya. Nah, jadi alam semesta ini kan ada. Alam semesta ini kan ada langit, bumi, tumbuh-tumbuhan, binatang, baik nang di daratan, nang di banyu, di lautan. Termasuk kita ini ada tanpa apa? Tanpa berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini nang berterima kasih benar kita. Berterima kasih lawan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini dicipta, diolah oleh Allah, tatap nih nang maolah Allah. Nang mencipta kita Allah. Cuma berkahnya apa? Sebabnya kita ini diolah oleh Allah Subhanahu wa taala, itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nah, itu berterima kasihnya kita lawan sidin. Mudah-mudahan kita ini bisa mengingatkan lawan kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baikan Nabi itu lawan kita. Jangan ada berkah Nabi Muhammad, boy, kita ini kan ada. Alam semesta pun ada. Nang ngaran alam ini masih wallah, nang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Apapun, ya rumah, ya keluarga, ya macam-macam. Apapun nang di rumah kita, nang kita pakai, nang kita makan, nang kita minum, itu seberataan sebabnya diolah, dicipta, dijadikan oleh Allah, itu berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Jadi kita umpama kita diberi nikmat oleh Allah, kawa misalnya nukar mobil. Amin. Aja pian dulu nukar mobil. Banyak-banyak nukar mobil tuh banyak-banyak. Jangan pakai serongan, dibagi-bagi. Kawan nukar mobil ya, kalau lah kawan nukar mobil nih, sadar hati ini apa? Terima kasih ya Allah, pian memberi ulun rezeki kawan nukar mobil. Imbah itu pulang melihat kawan kita nukar mobil, rezeki diberi oleh Allah. Ya Rasulullah, terima kasih, ini barakah pian,
ulun diberi Allah rezeki ini sebabnya pian ya Rasulullah. Jadi berdua ini kan terpisah, berdua ini kan terpisah. Allah nang memberi, nang tukang bagi-baginya ini Nabi Muhammad. Innama ana qasim wallahu mu'ti. Aku ya Rasulullah anal qasim, aku yang membagi-bagi. Nah, membagi-bagi ini Rasulullah. Wallahu mu'ti, Allah nang memberi. Jadi nang tukang bari ini Allah. Nah. Nang tukang bari Allah, nang tukang bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita ini alhamdulillah dapat berataan diberi oleh Rasulullah malam hari ini. Alhamdulillah. Napa? Tuh roti itu roti banyu nampian minum tuh nah. Dirasakan ini nang membagi ini Rasulullah Nabi Muhammad di dalam hati. Zohirnya mata kita nang melihat siapa yang tukang bagi tadi tuh, bukan sidin-sidin di luar itu. Nah, tukang bagi roti, tukang bagi banyu itu secara zahirnya makhluk manusia. Nah, cuma kembali ke asal tadi, manusia kita ini berataan ya kan, nu bebuan nang sidin-sidin membagi tadi itu nah, itu manusia ini kadada jaga kada berkah sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi Nabi Muhammad ini nampak benar sidin membari-bari itu nampak benar. Makanya jan Sayyid Zaini Dahlan Mufti Makkah ya kan? Ujar sidin, di setiap kali aku makan atau aku minum, bilanya aku makan, aku tuh disini merasa bahwa kita makan tuh bersuap pula. Nah, bersuap. Ketika aku makan, aku merasa nang menyuapi aku tuh disini Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, bilanya kita makan menyuap nasi, bilanya kita minum menghirup banyu, sunat basolawat lawan Nabi. Minum ayo bebe, minum. Nah, ini mencontohkan. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sekurang-kurangnya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Minum. Alhamdulillah. Kenapa jadi bersolawat? Supaya membawa hati. Muntung membaca, mudahan hati ini kontak. Muntung membaca, hati kontak. Ingat hati nih bahwa nina banyu nang dikinom ini adalah barian Nabi, berkah Nabi. Nabi nang membagiakan lawan kita. Nah, dapat jatah kita. Dapat jatah. Nang memberi Allah, nang tukang bagi Nabi. Jadi bahasa kita nih lah, jaka ibarat Allah bepandian lawan Rasulullah. Misalnya ya Rasulullah, wahai Muhammad,
nih bagiakan nana. Nih nang membari gula nih aku, nang membari kopi nih aku. Kada daya aku melihat jar duitnya. Ya kalau lah. Nah, memberi rezeki ada duit, kawan nukar gula, kawan nukar kopi, kawan nukar teh, umpama nukar roti. Itu Allah. Nang tukang bari Allah, tukang baginya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di antara makanan nang kita makan, insya Allah kada dihisab. Nang makanan itu kita berbismillah, lawan kita bersalawat lawan Nabi. Belum hatinya lagi ingat bahwa ini adalah bagian Nabi lawan kita. Oh, ada gampangan itu. Masuk ke dalam parut, menjadi nur, menjadi cahaya. Amin ya rabbal. Nah, insya Allah barakah nang apa ngaranna mengatakan na kain ini, mudahan hati itu dibersihiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang pertama, nang mesti kita buangi, nang kita hilangkan, nang kita bersihi, mudahan dihilangkan Allah berkah Nabi Muhammad SAW, yaitu sifat nang kada baik, nang tercela ini apa? Riya. Riya ini adalah yaitu syirkul khafi, syirik khafi, lain syirik jali lain. Kalau syirik jali itu syirik nang nyata, syirik nang besar, syirik nang menyembah kepada nang selain daripada Allah Subhanahu wa taala, yang menyembah patung, menyembah berhala, menyembah pohon-pohonan, menyembah api nang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Benda sesuatu apapun diyakininya, disembahnya, dijadikannya sebagai Tuhan. Nyembah. Misalnya api ya, kalau disembahnya api, atau misalnya bulan, matahari diyakininya sebagai Tuhan, lalu disembahnya siang malam, disembahnya. Nah, jadikannya Tuhan, itu syirik jali karena. Nah, kita ini kada mungkin kita melakukan syirik jali itu. Ya kalau lah. Nang tagawi ini syiriknya syirik khafi, syirkul asghar, syirik nang kecil, yaitu arya. Ini nang ditakutani oleh Rasulullah. Inni akhafu ma akhafu alaikum. Ya Rasulullah, aku sangat takutan ya Rasulullah lawan babuhan nikam wahai umatku, kalau babuhan nikam ini tagawi. Kenapa? Asyirkul asghar atau syirik khafi ngaranna, yaitu arya. Riya itu apa gerang? Riya itu suatu geretek di dalam hati kita. Baik waktu kita ini beribadah kepada Allah, ataupun kita ini berbuat baik lawan sesama manusia, lawan kawan kah, lawan keluarga kah, lawan siapa aja. Apa riya itu? Yaitu menuntut suatu pujian kepada makhluk, hendak berpangkat di sisi makhluk, hendak terhormat di sisi makhluk, hendak minta padahakan ini itu dan lain-lain sebagainya. Ini di dalam hati. Iya, karena hati-hati kita. Pokoknya kita bilanya beramal, beribadat, berbuat kebaikan, boy. Jangan hendak minta pujian lawan makhluk, lawan manusia. Misal ulun memberi pian banyu, ya nah,
bari pian banyak. Bababari ini baik gak? Bababari ini baik. Basodakoh itu baik. Bainfak itu baik. Memberi orang baik. Tanda pemurah, tanda baikan, tanpa dermawan apa? Tanda dermawan, tanda kada engken, tanda kada pemalar. Cuma sebuting nang dijaga dalam hati. Waktu memberi ini contoh. Ulun bari Habib julun banyu kesenpian. Atau misalnya Habib minyak harum kesenpian. Habib tasbih kesenpian. Ini gayaan aja Habib lah. Karena buat gayaan aja. Karena mas. Ya kalau ini contoh memberi. Cuma ulun memberi ini dalam hati ulun nih. Dalam hati ulun ini waktu memberi sidin, hati ulun ini bepander. Begeretek. Kenapa? Ulun hendak minta puji lawan sidin. Aku memberi minyak harum lawan Habib ini ulun jar ulun supaya Habib ini memadahi ulun ni orangnya kada pemalar, kada engken, baikan, pemurah. Itu ria ngarannya boy. Adalah nilai pahalanya? Kada ada. Minyak harum rugi, buat ke kantong lagi. Nah. Jadi hati-hati kita. Sembahyang di masjid. Sembahyang di masjid. Mulai rumah berjalan ke masjid. Mulai rumah ke masjid. Ya Allah. Kita mulai rumah ke masjid, hati kita ini hati-hati. Kalau ria, mau kayak itu aja aku ada nak ke masjid teh. Oh jangan. Mesti dilawan. Amunnya kita mundur berarti menyerah. Bampik iblis. Iblis ini menyerang. Kada kawa muka belakang, kada kawa kanan kiri, bawah atas. Pokoknya dicarinya jalan. Sekira tembus menyesatkan kita. Jadi bilanya mulai rumah ke masjid, hati ini hati-hati nah. Jangan sampai hati kita ini berucap begeretik. Kenapa? Kita mulai rumah ke masjid supaya dipadahkan orang rajin ke masjid. Jangan. Atau begeretik di hati dasar rajin juga aku nejar ke masjid. Jangan memandang ke diri kita nang rajin. Jangan memandang diri kita nang baik. Jangan memandang diri kita nang mulia. Jangan. Mbak apa waktu berjalan tuh apa? Nang di dalam hati kita itu bersyukur kepada Allah. Jadi mulai sepanjang jalan tuh apa? Barangnya diisi apakah? Salawat kalau Nabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ya Allah, terima kasih pian memberi petunjuk hidayah lawan ulun. Hati ulun pian bukakan, kawa ulun ke masjid. Ini kehendak pian, ini kekuasaan pian, lain kehendak ulun, lain kekuatan ulun. Diisi kayak itu. Nah, jangan sampai hati kita ini kosong daripada mengingat Allah, mengingat kebaikan Nabi Muhammad SAW. Jangan memandang kebaikan diri kita, jangan memandang kawannya kita, jangan memandang kekuatan kita, jangan. Nang dipandang tuh kebaikan Allah. Jangan mulai rumah ke masjid, bah hebat juga aku nih, rajin juga aku nih. Oh jangan, jangan. Rusak hati kita kan. Nang dilalui banyak, rintangan banyak. Kayak Rasulullah juga Isra Mi'raj, macam-macam rintangan di perjalanan. Ada semudah itu. Macam-macam.
Jangan kita ke masjid nih hendak minta puji si A, jangan. Pian ke masjid ini jangan gara-gara umpama ulun, jangan. Atau pian ke mulai rumah ke masjid hendak minta lihat ulun, jangan. Jangan. Jangan gitu, jangan. Jangan hendak minta penilaian makhluk, penilaian manusia, jangan. Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jangan. Jadi kalau nyariya ini beramal, beribadat, berbuat kebaikan, jangan hendak minta pujian lawan makhluk, jangan. Jangan minta pujian makhluk, jangan. Bersyukur aja di dalam hati. Allah beri hidayah, beri petunjuk, terima kasih ya Allah, terima kasih ya Rasulullah. Nah, sudah cukup. Yang kayak itu nya ditimbulkan di hati kita supaya iblis ini nya menimbulkan kita. Nah, kita nih rasa baik, rasa baikan, rasa pemurah, macam-macam. Turia kita bapangkat kita. Nah, ya di akhirat kita kada ada lagi kita. Munnya kita hendak minta puji lawan orang, hendak minta puji lawan kawan. Jadi pujian dari Allah tuh kada ada kena lawan kita. Bahkan Allah menyuruh datangi orang yang engkau harapkan pujiannya dan sanjungannya, balasannya. Kada ada. Manusia ini kada ada. Nang ada itu minallah, dari Allah, itu nang ada. Mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberasihiakan hati-hati kita daripada sifat ria ini paling ditakutani oleh Rasulullah. Kalau pina kita tagawi bahaya benar. Jadi kita yang kain ini bersyukur aja lawan Tuhan. Jangan merasa ini itu, jangan di hati, jangan. Pandang Allah nang baikan. Ini kebaikan Allah, kasih sayang Allah, hidayah Allah, petunjuk Allah, kehendak Allah. Nah itu aja. Jangan taiti ke diri yang baik, jangan. Nah, jangan bakaku-kaku baik, jangan. Kita di dalam masjid ini, ya kah? Jangan bakaku-kaku merasa-rasa baik pada orang, jangan. Ada tantu lagi. Ya kalau belah, ada tantu lagi. Benang kain ini ya Pak, disyukuri. Nah, disyukuri aja. Mudah-mudahan ini menjadi tanda kita hendak belajar menyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada ada tujuan yang lain, kada ada. Kalau bang hendak ini, hendak itu, kada ada. Nah, menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang malam kawa beribadah, orang malam kawa bertahajud, orang malam kawa baca Quran, orang malam kawa mendoakan umat Rasulullah. Itu sebuting aja menyukuri nikmat Allah. Menyukuri nikmat Allah. Nang kedua, mudahan apa nang kita gawi itu diridhoi oleh Allah, diridhoi oleh Rasulullah. Nah itu kada lagi lain pada itu toh. Mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat bertaan, baik yang masih hidup atau yang sudah mendahului kita, dan orang-orang yang sudah berjasa di masjid ini, baik menyumbangkan hartanya, tenaganya, pikirannya, dan lain-lain sebagainya. Mudah-mudahan Allah berikan pahala yang berlipat ganda. Mudahan Allah hapus dosa-dosa kita, baik dosa nang di zahir, dosa nang di batin, dihapus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudahan kita hidup ini beriman,
bertakwa kepada Allah, hidup selamat dunia dan akhirat, mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyatin salihah ila hadratin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Good. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma dhaya wasi'an harami ya rabbi bi Mustafa balligh maqasidana waghfir dhaya wasi'an harami يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.